Karlitang Rosmi terang piaphan kacolang rempen apran karmuda bang phuaphan sodak intui winga kangsai an pibek nang jipusi KNYC atum kehang. Thang iphai clear ni. Karbi National Youth Council atum anar lupor phai hinia por malom. Herang kiamai ing niponsi soarlu atumaphan kacolang rempen apran karmut atumaphan sodak intui wing akangsai pibek nang jipusi sodak pen kehang padupon. Dolamara Police Station ke parlo bor punga hawar longki hansia ronga mekar sarsing terang asupi Karlitang Rosmi terang piaphan ning kaheno abang thu dilibrong par colang rem det si reng ak pisi apran endet aputhak sodak akangsai pibek nangji kisung ke pho ahem tuna tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen dihin kacerap dun chot ke chokchi adai ke dovek abang phuaphan capital punishment pipeti ke lapusona lamki nang klang bomji puta ning jepong Pinpur me arta kijum hegaphan komani abang phujong si kacolang rem det pen apran karmu dokok puletangti Protection of Children from Sexual Offense Act 2012 arona teng kai arjon hem kangsam bengji pusi sodak pen aron pinchong ponlo bonta Karlitang sumila rong hang pia phan satame colang rem det si reng ak pi me kai chok si apran armu det apita adai ke dokok Prokas Chandra Borthakur lapen asopo Nayan Moni Borthakur hem kangsam alar kijokwan apir the thangnat adai avi pinason kijui phoi ke manghume me puta ningje ponthu lasi swarlo atuma phan aprana moi ke damlong dihin kerap dun chot ke chokchi adai ke dovek abang phuatuma phan sodak akangsai kipiji bangsolong rat kacharia jakong ke long mate Karbi Anglong Autonomous Council atum setame kachirap kachetudun akinang sot ansi cholang rempen chenglok ran karmut hei hui alam kita Cepa helo thekji puta Karbi National Dia klembang khotum pini ni tuma hin pen Karbi Anglong arata phan CR sikjit alam the kapacita kaphan sin nang lituma nang chophalo lapen nang lituma dak kewang nang chopha ben kewang pot akeru pilo Karbi Anglong non lapuan Karbi Anglong present scenario langdam do petang isi kap heremi mi esonsi nang mantang do non hejong solo teman kirai kom lapen ke jogwan pumat si secure environment mat si kalilo pinpura me non hejong mate ke damtang January chiklo sata me 26 January arni inut anim sopi mate ili to mamuso Karlitang Rosmi terang pi aseta me labang so ala meglangno nolangno alam kilong si kisung phonang lo lasi la nilitum kipukantung me la hendo 26 January chiklo inut dilip rong par po bang pu alang like munit masih kalilo alang like marap marenga pieteng aning ching holu na bang pu pusi punang kok po alang li imuso Karlitang Rosmi terang pi phan dola marang ke thonunji po men pen alang li bangke toari beng si meglang no derlo lapen labang so meglang no dera phi alang li labang so meglang no alam ki dip joji mate ki bear trip ji ko kamat haben ili tuma muso phan renga aksi pipet chilot lo lasi labang so pu thake nili tuma song hen pen ke so tak pen pin rem lo lapen ke chokche veka bang phuban ke akangsa ke pi vek nang po non ilitum chethan pon me non ilitum birta ke longa teng polotang te dolamara police tum sada me accuse matela meglang no ka choklem veka bang phu diliplang phara inanget lo bujin tum chini dun lo bon sata me nilitum pen concern authority aphan kapachini kang tung mane ka chuning ri kang tung man laino kangnang chot la puge chokchi alang lipani ke capital punishment masih pinang po athema alang like munit masih kali der loke lasi ako ki bodam thukang tung bangke la capital punishment pipit tik take alang lipan ke bail pen masih lo masih nang ni athema jongsi bail pen nang lo phlo potang ke monon phi akaprek o supi banda alang like choklem nam thuli po la pen thak thak akaprek atum setame ani thebin po lasi non bangke ajak pen no akang sai pipit tike lo nang melo lapen government atum setame non bangke concrete steps isi ki thir thip akeng kam chejor si monon phila pusan alang ki ke pavi deji aphan alang litum saya modeng ponang po lapen ako karjulong thu Karbi Anglong Autonomous Council penta non imuso Rosmi terang pia phan alang liphan asan pachok ji aphan alang litum dihen raptum lo pusin litum chini don lasi labang keraptum bangke nilitum hen pen ke ro pajir lo bon satame nilitum hen pen karju kangtum Karbi Anglong Autonomous Council ki theki ding atum phan bangke lahen lo nang litum dihen serap dun chot chot boma inglong so phan ke methang khai hijan pu kamatha pen ke nang litum akang sai kapalong piji long nang litum charap chetu dun deloma Cethal namlo petang de kasor sa sona mandet lapen Karbi Anglong Autonomous Council la charju ai son mandet ji pasna ta me
nama nang le rok lopot alam chitan dam lo ne kalitang sumila rong pahan pi phan satami alang litum ko an alak krap dun lo lapen ahemari ta kimpi lo jing litum ardilo mon satami halabang so ahok petang sai kipinang jilong bangke alang litum bangke ahema sorton mong chirap chitu dun dedet besar jilong lapen non an bangke labang so ke sa ko anang dengong ke lelo ni kang sai long le ni la so lamang tanon ne yang le rok lo lapen langdam lo ne pangkri bi so na mande lo karbing autonomous council lo la si non karbing autonomous council karju kan tung mangin litum mahin bangke la no nang litum kisung det ke bodet ahema sorton phan ka chirap dun made justice kapalong pidun jilong na litum kosana ka chirap lo nang litum ningklar sap ne ka chirap dun ma athema ke theklong anta nang litum bangke ka chirap dun pabeng hoi sai de made nang litum ke serious kalidet labang so apu thak bangke asing litum mahin bangke tuliram rong hang ke japon lin karbing autonomous council lapen state government atumun kachuning lian tung bangke nang litum labang so meglang no otlang no apu thak bangke thir thip isi kengkam chejor pon nang litum han satame aphong hamphang asong no radet tum chesong piklo satame nang litum piniar ni mangta solo tum jokwa nang ji pola ke hanglong arjudun de ajoini si pinian ta kisung phonang merelo lasi karbing no rat phanda nilitum hen mega chuning ri jibang la hanno nang litum satame do anatum satame ladak long sakuri claim tuma doji contract claim tuma jodi bjp long claim tuma doji la seta ke party la manang no thang la manang ne lo anutin satame chirapet nang po chirapet si labang so puthake pinrem do nang po la pen sarkar kon satame labang so monon thi alam ki la puson meglang no lam ki pa vede je phan pressurize pinang po thema la ke sarkar atum ki claim beknang ji asailu la pen nilitum hen pen satame ke vanjila ani satame labang so puthake pressure ki piponji phan ke awareness pen chenglok kaprek asaya musaka nilitum dengpon bompo pardon satame hala choklem de da phibang ke akang sai tuma rideng se dolu mati hala kang sai tumta langdam lo potang ke alang li tumta kapaso dak kali pusi puna kopo akang sai tum det pugali lo government amata kapaso dak kali pusi puna kopo athema la puson alam ki lo potang ke fast track court long se ponanji ke fast track court ponsi kopi ma arona tengpen si insai ponanji bon satame la puson fast track court ilitum theponong le det ke non sumila ro hang pia case long dala puson fast track court de theklong de la pen non la dang saname fast track court ki pg ni bi ni la bang sola ma lo ko lo jong fast track court le pipi plotang ke ko puson sa kang sai long po la pen kang sai le long le potang te akaprek tum satame ani thebin po la puson alam ki ge momo tanang do bom po la sini tum hen mengi pung tung e government atum la puson induk hak la ba induk hak bang chok chelo non por bang ke otlang no meglang no tum phan chepang tangsi alang le tum insai pona pu sini tum hen pen pugang tum